martang yang mahita dame ni de batana sumurun sen saluhu na roha imana mangaramuti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batari hita imana tersurat di Yeremia 20 ayat 1 ayat 10 tulu tangi kamu hatani di batang. Dihatai ho ahu ali jakuba jala olu ahu hata ammo gumugu doho sian ahu jala monang doho hape gawe sirhereheon ahu ganuparing tung salut nasida mangare ahu ay ganu makuling ahu ikon anggu konok kudo pangarupaon doho tamagwa ay hatani jakuba majadi diahu gabe pangereheon dohot isa-hisa ganuparing. Jadi nikuma dangbe taring otakku ibana jala dangbe aku mercamita marhiti-hiti warna hape gabi songon api namar sigorgor di bagasan rohaku huilala terhurung di bagasan huli-huliku siol madati aku mangaraboti hape dang terbang ay hubigi do hata-hata nina torob halak biar humaliang tuduhon ibana ita tuduhon ma ibana saluhu jolma alelek kumangonggop di labbuku ang tung tertakup ibana asa ita patuduk ibana jala martubul hita tu ibana alay jaku badumadongani ahu songon ulu barang nabiku dibahini ikun tersuladit akkana mangali ahu jaldang tagamon monang murak situ tudu nasida tahe ay dang madohar na sida haurahon na salinling na sutagaman lupa manguna ito na sida. Tungo tahi alijahu basibot hodo na manguji halak na tigor. Na marnida pia-pia dohot ati-ati say idaw kudo partugalomu songgop tu na sida. Ay nunga tuho hugiling parpada aku. Mari dimahamu di Jahuba pujima Jahuba ay nunga di balua ibana toddi ni halak na pugos siya tangani akka parjahan ido saha na dihamak kadonga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namar donga poda adong ma sahala ama di beni mana ma di status media sosial ni mana sangonom ma di status neng hamak kadongan nunga 30 tahun amar minggu nunga lubi 5.000 hari jamita hubiki alay nangadong nang kusaya dan huwoto isni jamita satu sadarion jala nangadong kuwoto na tersurat di dia jamita jadi nangadong kunana say marminggu ay suadong naningot din na iba nama rupani di status neng wala pige minit tu be itu meribu do aka komen tergudang do aka komen siya nakadungan na nang siya na suakatina dana pe bahkan gudang nama banaka di luar pikiran alay adong masa halak nama baik komen na isian ribu dia komen ni isurat to iba nama di mabalos tuamat horas nunga 30 tahun na manguli nunga lubi 30.000 kali walang lopa-lopa ni inatak alay dak huboto akka guarni na nilupanay jala dak yung akka aha na diwahit tu siya sa tabun alay huboto do takas alnak walang do lopa-lopa ni inataki asa mergugaw jara asa sehat au sahat tu sadarion ninna iba nama di komen dungi di do iba nama asa sudi do marlapatan saya dong do lapatan ni lau barminggu dohot manangihon hatani di batang jadi mulai sani dihoka dong aku ninna marupane asa unang mabiar hita alay markuna dong mabigi hatani di batang ima di status ni amat teng dungi delusi ma moliate ma dia makka donga saha porsyaon
Lau si dona naing taida di bagasan turpukon. Ala taida do hamaulun na nedupan ni si Jeremia tutonga-tonga ni bangsui hira na madili di ibana dangar belapataku ninde bana rupani. Marlapata bedi lalai mana jamita dohut nang paning honai. Mengalu-alu parang Jeremia tu di bata ala ni duk nih. Jadi pasa iban itu di bata. Jadi sudi nani tunahon itu di bata ala termasuk di sian pamerengan ni si Jeremia tu bangsui hira sumarlapata be idorohana hatane ido benda mengalu-alu ibana tu jahuba alai dia lu nei las berengot tado ima asa di bata di bana pos ni roham termasuk do di bagasa pos di rohai nadongan ni jahuba ibana jala bakkan tung sumabir di bana ima di sudi perdalanan ningulan nang di nalahu makatahun hatai termasuk doi nang di 2 Timotius bidu 4 ayat 2 hatahum mahatai dina une nang nasu une lapatan nang mabiar alai bagas taida ditupukon di pasahat parang Jeremia do sudi parkaronai tu di bata jala sudi pangalahu ni bangsoi di pasahat do tu di bata sungguh di hanat na mersuguni roh tibana sungguh di natoropi di pasahat ibana do jala oddo sada na taida alu-aluni si Jeremia dia mei ima natongon ibana marukil alai dido ibana do ikon debata na mertubulhon ido bene do pan Jeremia ditupukon ikon idon na do pertubulon ni Jahuba tu akka halak nama karikotoko sana jadi dang ibana bi ido bena di 2 Musa 10 bati Jahuba do marporang akka tu halak nama kasuguhun alani hohomma nin narupani alai saya hata ido na taida di bagasat tupukon labatan na neng berengot tado waso ni di batam jala mangadu semangat di panurang Jeremia mangasahon asiro di bata ibana alani haru na neng berengot ta setupuko dia makadong asahapurnya along 2 nama saya erga si botot tas terbukon na perjuru bersikaplah bijak menghadapi berbagai hal nang akka perbedaan asa di tonga-tonga ni bangsa Israel na narupan si Jeremia terjadi memang kemorosotan hapersiaun kemorosotan moral nagabe lawan sida ima lebih dominan manoba akka berhala tutu siani de berengot tanak kaningani di pasaha si Jeremia hatani di bata alai justru lam dihasuguhun bahkan gabe di lili bahkan gabe di dok dihasuguhun di itip ima alani nakaningani taida nakaningani dihalak nama sugama sehingga perasaan si Jeremia hirana somar lapatan tapi songon ilustrasi nakaningani ini tidak ada yang sia-sia alani kun jami tahun ta kun hatahun ta walaupun itu susah dan pahit alani kun bijak mahita menghadapi aka persoalan aka perbedaan ini. Napa 2 tahun neng idot taset terpukon yakinlah Tuhan menyertai kita dan meluputkan kita dari mara bahaya siana kahamolun. Dalam segala bidang kehidupan kita mungkin ada mara bahaya yang harus kita hadapi. Tapi kita harus yakin dan percaya ada Tuhan. Bagi yang hidupnya menderita akibatnya kesudi ketidakadilan dok nadia no kurang akan meragam di bagasan mulut tanah kahamolon alai tengok ma yakinlah Tuhan akan menyertai molo di debata tu hita imam pasu-pasuna Tuhan tidak akan membiarkan kita tidak ada jalan yang tidak mendirikan iman dengan haluan na sosiet debata alai di pengok kita harus bersandarlah kepada Tuhan marhapo satu Jahuba mahita
na patuluhon dang dipaloas di batahita tarsuladit. Ido no bagas nang pesongoni pangalahon ni bangsoy. Kedegilan bangsa Israel tidak menaati firman Tuhan, tidak mau mendengar suara Tuhan. Namun disinilah Yeremia tidak putus asa. Sekalipun itu Allah sudah hampir membuatnya menjauh dan menderita. Tetapi hal yang luar biasa, Yeremia bangkit kembali dari keputusasaan. Bangkit kembali hidup benedek 10 sale ade Jehovah mohodo matongan yaw. Songon ulu balang nabiku di bahini ikon tersulat di aka namang adele aw. Tuhan akan menopangnya dan Tuhan akan memberikannya kembali semangat untuk melayani dan memberitakan firman Tuhan. Atong di ikut terpukul dosa kita, dia makadong asa hapur siyaw, asa merkugu bersemangat mahita. Pasahat tontonani debata nangpe gudang akaham olon nata adobi songon pengalaman ni si Yeremia menghadapi akan nama saya, tetapi Yeremia bergantung kepada Tuhan. Tetaplah kerjakanlah dalam hidup kita, jalankan semua panggilan kita menjadi anak-anak Tuhan. Tetaplah kita menghidupi firman Tuhan dan berserah kepada Tuhan. Dan Tuhan akan memberikan yang terbaik sesuai dengan rencana dan sesuai dengan firman Tuhan. Nasa namang hutun Yesus, jalan nama morsa silang ni Yesus, ido nadapotak kanguluan rodi saliling nililing na. Amin. Muli ate mariho ali Tuhan debata na pengoto kami markiti hatami. Amin.